Salam jumpa kembali di channel Cara Atasi. Ya guys, gelombang besar air laut disertai angin kencang sudah terjadi sejak sebulan ini di perairan Bali Utara. Nah, di sepekan terakhir ini gelombang semakin mengganas. Bahkan terjangan ombak mengakibatkan beberapa senderan pantai dan bahkan bangunan warga di pesisir pantai menjadi rusak. Seperti yang terlihat ini di pantai Kampung Baru, terlihat ombak bisa mencapai hingga senderan pantai. Siklus alam ini diyakini oleh penduduk sekitar hampir terjadi setiap tahun ketika sudah memasuki terutama akhir Desember, Januari hingga Februari nanti. Warga yang tinggal di kawasan pesisir meyakini bahwa siklus alam yang terjadi setiap tahun ini biasanya menjelang Imlek. Dan info dari masyarakat setempat berdasarkan pengalaman tahun-tahun sebelumnya, siklus alam ini akan berakhir setelah berakhirnya perayaan Cap Gomeh atau upacara penutup Imlek bagi warga Tionghoa. Nah, ini juga di Pelabuhan X Buleleng atau Pantai Kampung Bugis juga sama, ombaknya besar hingga mencapai senderan pantai. Nah, sekarang kita di Pantai Camplung. Dari sini bisa dilihat juga Pantai Indah hingga Pantai Penimbangan. Kondisinya sama, ombak besar hingga mencapai senderan pantai. Beberapa pendapat lain yang diyakini gelombang besar air laut itu merupakan pengaruh dari bumi, bulan, dan matahari yang berada dalam satu garis lurus sehingga mengakibatkan naiknya air ke permukaan. Jadi sebenarnya menurut beberapa info, hampir seluruh pantai di sepanjang Bali Utara mengalami hal yang sama, yaitu gelombang besar air laut disertai angin kencang sudah terjadi sejak sebulan ini. Ya guys, demikian video ini, semoga bisa memberi banyak manfaat. Oke guys, thank you for watching, see you next time, bye bye.